ค่ะก็เควสนี้นะคะเป็นเควส a f r a i n in the นะคะ in the นั่นแหละก็คือกลับไปหาเซโรนานะคะเซโรนาที่เขาเป็นเจ้าของร้านไม่กว่า3 อันที่ฮอกมีดนะคะก็คือร้านนี้เลยร้านที่เรามาหลบตอนแรกนี่นะคะเข้าไปเลยค่ะ Glad you came. What do you? Hello, Serena. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Logog? I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you were needing my help with something. I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. โอเคก็คือเขาให้เราไปหาเพื่อนกลับไปหาจดหมายนะคะ I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Doc can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Doc my love. เควสนี้มันก็จะไกด์ที่เราต้องไปให้อยู่แล้วนะคะขึ้นเหนือเลยจ้าเวิร์มอะแล้วกดแมป Upper Hogsfield. Now, where to find Mrs. Sprottle? โอเคเราก็ไปคุยกัน Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. ตามที่เซโรนามาค่ะเซโรนา Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Serena Ryan asked if I could come and see you. Oh, dear Serona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect horklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some horklumps for me, I'd be happy to คิดถึงสา compensate มี you for นะ your สามีเสียไป time. ก็คือให้เราไปหาส่วนผสมแหละ Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Serena also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Serona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting horklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. ทำกล่องตกใน The ถ้ cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather horklumps and collect the box of letters there. thank you Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those horklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. We said that travel broadens the mind. พอเราคุยกับเพื่อนของเซโรนาเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ I'm not sure how I'd fare in a little ขึ้น place ไม้ like กวาดแล้ว this. ก็ไปตามมาร์คสีขาวนี้ได้เลยนะคะ This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned.
out around Pelcroft or something. His box of letters. Perhaps I'll find more hawk lumps while I'm there. Better have a look around. See about the hawk lumps and the... That's all the hawk lumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Revelio.มีไอ้นี่อยู่นะคะจำศีล Lumos. เราต้องใช้ลูมอสทำสว่างน่าจะมีแค่2 ปล่อง Revelio. โอเคค่ะ เราก็ข้ามกลับมีปลาด้วยต้องเป็นมีทางขึ้น Revelio. Revelio. ข้างล่างนะคะกระโดดลงมาแล้วมันก็จะมีทางรอดอยู่นะคะอ้ายหนูอุ๊ยอะไรอ่ะ ก็คือง่ายๆว่า Revelio. Revelio. เอ๊ะไปไหนเนี่ยทางนี้ลองไหม Either I'll have to fight that troll เจอน้องโคลน or avoid it altogether. เอาไปทิ้งเอาไป Incendio. Incendio. Rest easy, my large friend. Revelio. Lumos. อันนี้กดลูมอสไปนะคะทางเดินไม่ได้นะตามให้นะคะมีวัชพืชจำศีลเหมือนตอนที่เฮอร์เบอร์นี่ลงไปกับแฮร์รี่ในห้องต้องประสงค์นะคะเอ้ยไม่ใช่ห้องต้องประสงค์ห้องแห่งความลับ Revelio. ก็คือเล่นมายังไม่ได้ของในเควสเดอร์ทั้งอันเลย Revelio.
Revelio. ต้องกลับไปทางนี้อันนี้น่าจะเป็นทางเข้ามาอีกทางหนึ่งแต่ว่ามันเป็นบาเรียสีม่วงอยู่นะคะก็นี่ก็คือมีของเป็นจดหมายเซโรนาซีนส่งมาใครนะอุ้ยมีหลายคนนะ This must be Serona's box of letters. เจอกล่องแล้วเอ๊ะเหลยอันนึงยังไม่ครบนะคะ4/5 I should take this box of Okay, letters to okay. Serona. That I might be think long that's here. everything. Serona will be glad to have this เรา back. เห็นทางเข้าอะไรแปลกๆใช่ไหมมันก็ต้องอาจจะต้องเป็นของเราก็ต้องขอไปเยือนหน่อยนะคะ มีดอกที่ไว้ทำทันเดอร์ด้วย Revelio. โอเค ครบแล้ว เขาก็บอกให้เราเนี่ยรีเทิร์นไปหาเซโรนาได้เลยนะคะ ก็คือออกจากถ้ำไปค่ะ เซโรนาไหนก็คืออยู่ที่ Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. เซโรนาฉันมาแล้วจ้า Hello, Serona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some Horcrux for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. ยินดีที่ I'm ช่วย glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her. And for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. ค่ะก็เสร็จไปแล้วนะคะกับเควส